Dir léif Leit, do gesitt, et geet mer nees vill besser. An duerfir sinn ech frou, fir kënnen meng Missioun, meng Sendung als Äre Bëschof nees opzehuelen. An dozou gehéiert jo och dëse klenge Message fir Sonndes. Am Evangelium heelt de Jesus e Mann, deen aussätzeg ass, deen onreng ass, wéi gesot gëtt. De Jesus huet keng Angscht. En hëlt deen Onrengen op, en hëlt Kontakt mat him, wéi wann näischt wier. An dee Kontakt mat Jesus, deen heelt dann. Och mir hu vill Onrenges an eis. Et ass dat, wat mer Sënd nennen, wann den Egoismus méi grouss ass wéi all dat anert, wa mer op eis selwer zentréiert sinn an net d'Nout vun deenen anere gesinn. An mir hunn an der Kierch eng Manéier, fir dem Jesus ganz perséinlech ze begéinen, wou och de Jesus eis heele kann, duerch säi Kontakt, duerch seng Frëndschaft, duerch seng Léift. Dat nenne mer Beicht. An ech giff Iech gären encouragéieren, fir an der Faaschtenzäit, déi elo geschwënn ufänkt, fir beichten ze goen. Net well dat e Muss ass, mee well et eng Chance ass. Ech weess, un eng Partie Leit hunn an der Vergaangenheet schlecht Erfahrunge mat der Beicht gemeet. Dat deet mer wéi. Anerer hunn d'Beicht kannt als eppes, wat esou schrecklech iwwerflächlech war, en Opziele vu Geboter. Mee sicht e Beichtgespréich mat engem Geeschtlechen, an deen der Vertrauen hutt, well et ass Christus, deen Iech begéine wëll, dee wëll Kontakt mat Iech ophuelen, deen Iech seng Léift schenke wëll. An déi Léift ass d'Vergebung vu Gott, eisem Papp. Ergräift dës Chance, fir dass der d'Freed vum Evangelium kënnt an Ärem Häerz hunn. Iech all e schéine Sonndeg a bleift gesond.